is the Vodacom Mega Games Show. Mane mo eleng hore re utlisetsa ntlo ya ditoro tsa hao. Hopola mosotho wa heso re rena le matlo a tsheletseng Old Europa Maseru, pela Maseru Golf Course. Jole tsa tsinela la ka jeno re ile ra re ke re hlwa dithaba re tla ka mane ka mmuela bothabothe re tlotla re fa emong wa bo happy ba rona ntlo ya ditoro tsa hae. So a re re le mmona. Re phela hantle ka lebitso ke Aisha ke hlaha ho Vodacom Lesotho Mega Games Show. Ke ntate mang? Ke a phela nna ke Ntate Thabo Thabakholo Thabakholo majaba pele ka la. Bele Ntate Thabo ke a bona hore le office ena ha sentse tletse dikgau a se ba go gutliseditse kgau. Go le Vodacom Lesotho. Ke le sa tsebe no. Bale nako yohle ha ke bona Vodacom ka ho bua ke sebedisa yona most of the time. Ha ke bona ena le taba e nngwe le sehlahiswa ke ba la thasello mo. Ntate Thabo Thabakholo o go ntse go bona o ikutlwa jang ka hore o ka go hapa ntlo ya maemo Old Europa Maseru o hopola ha isa le bothabotho so ya kwa Ka nnete nna wa ka ke kwa ke thabile haholo gore ke ne ke sa kgolwe gore ke nna mohlodi wa ntlo tsatsing lena ke kwa ke thabile haholo ha ke na le mantswe a mangata ke mpa ke le ba Vodacom ka hore ile ba le sehlahiswa se no ya ba ke kenela that competition ya ba ke tswa ke le mong wa bahlodi ba ntlo ka ntse ke kwa ke thabile ke sa tsebe gore ke thabile mona mo ke teng Vodacom Mega Games ke ba don't pay energy eno Vodacom Mega Games ke ba don't pay energy eo Agudu mete mkwela mayemo Higa jale tula Letsetsa yememe yemo Tika mureng ele di palo palo Ole monga le la palo